Tuhatta manang di dia pehita maringanan Tuhatta mana madongani dohot na mangaramu tihamu salbukna adorak susah cita Tuhatta ni debata jumulu mahita martangiam asili rohama dihamu dohot dame nasihat Tuhattai ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Jamita pertanyaan dihita tu minggu 20 tolu dung Trinitatis tanggal 3 November 2024 imana tersurat di 5 Musa biduonom ayat sada 1 ayat sia. Doh topik minggu maka hulongi Tuhan debata doh donga colma manang mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia songodomma didok disi alai oddo tona aturan doh uhum akanaung tinonahon ni jahuba de batamunai podahonok ton tuhamu asa ulahonon muna di tano si soluhon munai dung taripar hamutusi asa marhabiaran hotu jahuba de batam jala diradoti ho salu aturan na doh tonana akanaung hutonahot tuho songoniho nang anakmu nang pahupum sa leleng maho mangulu asatung hupagajang umurmu atong tangihom mai ale Israel jalarikoti mangulaho nakai asa marhasonang ako jala asalam torop situtuhamu songon naung pinorbaga-baga ni Jahuba de batani ok akka opum tuho di tano habaoran ni susudo situa ni loba tangihom ma ale Israel anggu Jahuba de batatai Jahuba sa sada sado jala ikon haolongamu Jahuba de batam sian nasa roham do sian nasa atiatem do sian nasa gugum jala ikon para tetehonommu luhut hataon akan nahutonahot tuho sadariom jala iko gugummu mengajaron akai tu akanakmu jala taringotamu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum manang mardalani ho di pardalanan manang lahumodop peho manang dung hehe muse jalaikon rahutonommu akai bahen partinadaan di atas tanganmu jala bahen parningotan di holak kolang ni matam jala iko surat tonommu akai tutohang ni jabum doho tu panggubbangammu ido sahatna huriana hinaholongan di Tuhatta adong suku-suku tuhita setia do pihak kanatoras lahu manugu-nugu akaya nakonna asa ditanda akaya nakoni ise do Tuhan natasobba doh nataraposyai ya do pihitarak hudul sameja di jabu rabdoh ya nakota lahu mengajar hun hatan itu hani tutubo ido gudang sibos sirina ubahin na sosanga biak kanatoras lahu manugu-nugu akaya nakonna ima sialan yaka kesibukan ni tatoras gabi sosanga be manugunogu ya nakonna sada sia biarat ta ima molo soparduli be natoras tuakka pengajaran ni hatan di bata manang ulaun manugunogu danak gabi di pasah tuakka pengurupi nama pakirimota naing maganup aka ama ni halak Kristen dang makalupahon tugas do tanggung jawab na mangaradihod dirina lahu mengajar hondo manaringoti mangaleo tiruan taringot tungulu ni halak Kristen didok Paulus di Efesus 6 ayat 4 hamu akama unang gitali hamu akka anak komuna pagodang-goda kamu manasida di bagasan ajar dohot podani Tuhani didok marhite turpukon sema Israel labatanna tangihon ma ale Israel manang dengarkanlah Israel
Diaka pangatusion na ubidang sema marlapata dui dada holan manangihon ala ikonadong do respon tu na manangihoni ima uduk jala mangulahon ahan na disuruh jala padahud diri sian aha na dilarang manang diorai ima maka holongi debata sian nasaroha hati-hati do gugu jala iko gugun mangajarhon do manaringoti panidang yongni tuak kaya nakun nasida. Amuna kadongan maka holongi debata totu ikut dimulai doi sian keluarga. Ala keluarga do persikolahan na parjulu tuak kaya nakon jala taingok ma aka aha natajarhoni ido nagabe sulu-sulu dinasida mengadupi pernguluanon. Alani ko jamatonot ta mengajarhon panidang yongni asa ditubuhon pengaruh na positif. Alai moloso diaturehon do boy mabuan pengaruh na negatif. Alani sude pak katayon na tahatahon do perniulatan ido na membekas di rohan ya kaya na kota. Si Musa mangudulhon persiajaran nama cayar gatu hala Israel adorak semasuk nasida tu tano kanan. Di paingo ibana ikon haholongam mujahuba di Batam sian nasa roham do sian nasa teatem do sian nasa gugu jalaiko gugu omu mengajar nakai tu akanakmu jala taringotamu akai molo hudul ho di bagasat jabum manang mardalani ho di pardalanan manang lahomodo peho nang dung hehe muse adong dua hal na di paingot ima asa nasa na toras maka holongi de batasian nasaroha jalan na paduahon asa na toras mengajari ianakonna maka holongi de bata didok ajar homma totua ka guru na mengajar hon holong ni de bata ikut do parjolo patuduho dirina na diha holongi ibana do de bata somanido nang na toras ikko patuduhoron na do atong na dihaolong ibada de bata di parnguluo sigano pari marhiti hatan ng pabahenan asa gabe tiruan na sida tuak kaya nakonna molo sobangulu do hita di bagasan holong na sida tuatay buhamay gabe tiruan isaran yak kanatoras namar napuna dana na met saya disuruh do anakon na asaro tu parsikula mingguan ala ibadah sendiri dang marminggu Muhammad mengajaron holong ni roha HP saya dibereng dak danai bapak nai memukuli omakna alani ikon jumolo do natorasi patuluhon na di holong iban de bata sian nasaroha do sian nasapa bahenan molo so tahanguluhod do ngulu di bagasan holong na siya tuhani macay maol do mengajarun holong tu de bata ay berengon niya kanakoni doi jala di paratetehom alani nunga rikotita manada diri manang introspeksi diri taholongi do tuhani songod dia do hita mengajarun holong itu de bata sada dalan patuluhon holong tu de bata ima marhite na makarikoton ngulu parton dion ni ianakon jala marsitu tu mabuan ianakon asa makaolongi de bata di bagasan nguluna parjolo panugunogun ha porsiaon ni ianakon ikodo narumikot ida di pesalmen 110 paduahon parsikolani na mengajarhon ha porsiaon ima dijabu na niuluhon ni natoras hasatiau tu de bata di rumah tangga wajib ikut diulahon ai de bata do marsuri idona taida di ayat pitu satu ayat siai patuluhon molo diajari natoras akai nakon na naing maasa ia nakoni akai nakon na makabiari de bata mardalat di dalan ni Tuhani maka holongi do pasang debata sian nasa roha gugu do sian nasa ate-atena papaton
akan porsia naing do marsitu tu mangaliho persiajarat tu akanakon yang uluon holan alani pangaramotion dohot pakkaholongion ni debatado alani dang adong ngulu na sosian pangation ni debata totu di halomo debatado asa hatanai miad di rohania kajolma si Paulus pe di do gugum mahata ni Kristus maringana di tonga-tonga muna madonga sadok hapistara mahamu marsiajaran jala masih paingotan marhite-hite akka edde pesalmen edde puji-pujian do edde partodion edde on hamuma debata di bagasar rohamuna marroha hamulateon Kolose 3:10 totu asabui sahat tusi totu naing do natoras marsitu tu makarikoton hatan debata gadu pare hidup baik di dok jalai ko gugu omu mengajar honakai tu akanakmu jala taringotamu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum manang madelani ho di perdelanan manang lahu murup peho nang dung hehe muse hurian itu hatta di pamerengan ni ianakon natoras do parjulu di haposi bana natoras si masih tiruo jala si utonoton di bagasan nguluon so dia do patu pahon holong ni roha mangalihon dukungan do pangurupiong alani dangadong nahumi baksian natoras mangaliho pengaruh na dinggat tu ianakon karakter natoras do madasori karakter ni ianakon taringo tu debata nang pedang tarida tuhani siap pamerengan ni mata so ngonima nang pengajariot tu akai anakon naing donatorasi gabe tiruan dinguru nasida tiruan dia porsiao dinguru siga pari di ida dada kido songo dia nguluta didok di Efesus 5 sada ope si tiru de batama hamu songo nak ka anak na hinaholongan atok ta tiru matuhani songon anak haholongan asa boy hita mangalihok tiruan na dinggat tuak kaya nak kota buasa ajar honot taholong itu ya lakon ala rekod do Tuhani di bagasan mulutta hidop Tuhan Yesus alaina manadaho debata na sasadai nasitongi do Yesus Kristus nasinurum ido hanguluan nasaling-lilingna Yohanes 10 ayat 3 alani molo sotatad da debata dang dihita hanguluan nasaling-lilingna mula porsia hita tu debata jala gabe ianakon na hita jadi jagaun jala ramotan debata do hita alanido macerga patad dahonot Tuhani tuaka ianakota maka olongi debata ima pati raya jala da barjulu jala uhum nadus dohoti ima maka olongi dongan colma Matius 27 ayat 27-40 patik na duo do maka kam nasa patik do hatani panurirang atok tahologi made batas wang songni nang nama kaologi dongan colma ay parsuruan ni tuani do itu hita asamolo taulahu ni tadamat tong nang taboto ngajumolo de batama kaolong hita tabalos maholong ni rohani Tuhani do tolong maradopon ibana unang macadi madok moleate jala manotong satia tu debata di mamusa opa etul pitu mol olo hita mangulu di bagasan haporseau totu satia do hita di debata jala olo manguluhon parsuruon ni Tuhani amen martabi yang mahita ali Tuhan debata manami moleate ma Tuhan bihatam nama dok asa maka olong iho sian nasaroha sian nasateate sian nasagugu atok Tuhan pergugui mahami asa maka olong iho jala mengajar honi tuak kaya nakon nami dada holani tahe molo na tutudu haulong ihami hong tutu hami pe naing do hahulangon nami do ngang nami colma
Atok Tuhan moliate mariho asi maroham dihami tarpuji maho di sudi ngulu nami olam mangasahon gua nenak mutel Yesus Kristus nami